Ayah sekan semangat. Égar Bayu, kal ngaturang ayah. Tumbén ada nang roko macan ya gitu. Méh. Hai. Rokok brengsek. Nama rokok matanya dudusin. Wih. Aku nang di Bali Utara nih. Oh, uling Buleleng. Uling Buleleng kok main ngatur ayah. Oh. Wih. Aku nek anjing kan bertransit yang numpang truk kaki mah. Oke. Truk musuh itu. Uling Buleleng numpang truk nih. Oh. Wih. Koné gawe bumi belah batu ini kubur gagah ini. Yang jelema né jak motor. Wih, Buleleng yang Tejakula ya. Uling Tejakula nih. Oh, yang ada di sejarah koné né bumi abian biu né sing pon biu. Ih? Dasarnya koné nanam biu di tengah lesunge tu Cina ngadu ilmu. Nyén kan di polon itu. Wih, mentik. Tawang lah. Oh, mentik punya biu né di kéné di tengah lesunge. Mentik punya. Nganti mabuah, mara dara buahnya itu cepah ini kulit-kulitnya mentik dadi apa? Dadi apa? Dadi punyan pangi, dadi tingkih, dadi isén, dadi cekuh. Wih. Miwah sané lénan. Sangkalnya pastuna kénan ya tongosné ya namanya bumi apang madan bumi abian biu. Suénang asué sir caraken itu makejang mungkin di dini. Sangkalnya terkenal uling pidan gati be. Asal bengalih sir caraken ke bumi bon biu né ada. Gitu. Jak kunyit inamin ini. Angga gobanan ini kuning-kuning. Jelepang loko ke bunga dia ke wakati. Gitu lah dulu ke. Beliau lah. Kuning ni. Maru abdi kati bakat kacil bengalan lén apa ni? Oh, gitu lah dulu. Dan dia lapang ya ada nak ngalih. Méh. Diurus mulai. Wih. Iya, lapang itu cepat. Kéngkén sejarah bumi bon biu ni gitu. Bungut ini ke. Mari cai nangis sing tugas di bulan mari bakat aja nih jadi apa omong aja. Lema cicing jadi kok misalnya. Jadi keras gitu. Cicing di Buleleng itu gua malah itu. Kasar tuh jadi orang gitu. Ini orang. Orang-orang gitu. Jadi aku mau takon. Apa kata di Adi Parwani? Wih, engkén. Di swarga Rohana Parwani itu. Ah, benar, engkén. Ari tatkala Ida Sang Prabu Dharma Wangsana nyujur jagat Nirwana Resort yang ngiring. Nirwana Resort, nyujur Nirwana. Aduh, ini ngiringan. Ini ngiringan. Cicing cing. Asu sing. Scooby Doo. Ini ngiringan. Ini ngiring. Ini. Makanya cicing itu ngaran asu, asu ngaran asuba karma, suba karma. Ini lakar ngatain perjalanan sing ada kesucian. Oke. Wih, wah, wih. Wih. Betul di kang ada ring kang anu inau yang ya pecah ya nak mungkin ya sugih nih, mungkin ya dia ngelah, mungkin ya duaknya dengan bangke sing ada untuk sekian. Ngelah somah jegég-jegég sing ada ujung. Oh, gitu. Paling-paling ngalih ngubuk polon. Sangkalane, Engkén. Rita kalane nu idup dadi manusia, da kena surut-surut lakar mayadnya, da ja rasa ngaturang bakti, ngaé pura, ngaé sanggah, merajan ke mayadnya ada. Nah. Padahal ada rusak-rusak itu. Sing, mayadnya tu. Mayadnya. Apa niking karma juga mendakukan ikang mayadnya. Ulian laksana tu kena iraga mayadnya tu pasti. Angkal ngidang nulungang nganti ngidang anaké bekungkung lakana ke mayadnya adanya. Yadnya tu madan yadnya pitra yadnya. Apa? Memitra yadnya. Gawat ke sini ya. Udah kodok ya. Terutama yang dot ngalih keturunan ané melah-melah, ané bagus, ané ganteng, ané nyetok. Wih. Dia tukang udah nih, Bang. Jadi kata? Di betul deh, mesti. Oke, kata. Yang itu, Bang, dia menambah itu jeneng nih. Maksudnya? Iya, kok bisa nih? Oke, ya. Dija ya milu masuk. Di mitra bareng. Di petak bareng. Goban itu mun nih deh, no. Aduh. Sing luwung midang-midang, nak. Yaitu besangkanané yén iraga mayadnya tidak mengenal batas waktu. Patuh kén sastra orang. Nggih. Jangan pernah sampai kita menunggu perintah orang untuk berbuat baik. Jangan menunda waktu kita berbuat baik, lakukanlah sesuai dengan amanahmu, sesuai dengan minatmu, dan sesuai dengan kemampuanmu. Lakukan dengan ikhlas. Itu wadah. Tulus, ikhlas tu dasar agama ya. Apané nak orang sedati manah menati pala ika iya dasar tulus ikhlas itu lah termadan mau oleh di madan wahyu. Wih, dua-dua kéné jelema mléléng ah. Wih. Aké dini dén niwasin ada pura mabading. Pura mabading éngkén to? Jeroané pedauhan, Kori Agungé lah kangin gitu. Ini maksudnya. Termasuk si di Angantaka. Angka di Angantaka ada pura puseh Bon Biu Angantaka. Jero sampai pakulun. Tuh, éngkén ada unduk. Wali itu, puja wali nyatur, aké ngayah nokeng. Kéngkén ada unduk di bisa. Ya, pas mesuang penasaran, digledog, gledog, gitu, langsung, sudra, sudra, ya. Ida Betara dini koné kudun. Mara orahin mangkuné pradani ngaturang sekaa agung, mara takéan aja, adi Betara di Bon Biu mai gitu. Wih, titiang nak saking pararudan Bon Biu tu, gitu, berarti. Oh, saja itu susu duéné Betara, udah malu. Oh, gitu. Ané di Banjar Puseh sih aja di Angantaka mah, lekang ini. Angkal bani ngorah gitu. Betara. Tuh aja leng léleng nawang sih, ya, no. Asli cangé dong, batuan. Tapi pelekadan hati ini Buleleng. Oke. Gedéné di Batuan, kos di Nusa Dua. Ngalih gaé nah nang jang tu. Oke, itulah dulu. Karena sing bisa ngerokok, jadi ngerokok. Masih bisa ngerokok ya? Kenapa ke bungut aja ya? Betawang jeg begini perginan cai dia bang ngerokok dan panitiané hati jeng ngengeng-ngengeng dia budi ngontokan si bangangnya. Betawang tuh pergi nonton bisa ngerokok udah. Bisa dulu luungan sing bisa ngerokok. Tadi kata, wih, menjaga kesehatan. Wih. Dengan orang perokok itu ada tiga penyakit yang paling utama. Apa gitu? Impoten. Impoten, Bin. Durung mah tiang-tiang dulu udah itu aja nih. Iya. Itu bahasa apa, Bin? Itu kau nih. Oke. Artinya cepat ejakulasi dini, orang perokok itu pasti cepat ejakulasi dini. Meh. Sesak napas, bo pasti itu. Oke, tuh. Nak nasi amah nih leke anus lekang. Oh, liu artinya yén merokok liu cak nganene ke dokter, bab keto masih bang saran. Kalau Anda merokok, Anda akan sakit, Anda bisa sakit jantung dan lain sebagainya. Beliau cang bang tutur, dibi mati dokternya. Cang nu hidup. Oke, tuh. Artinya dokter itu berat lemah. Betawa nak keren merokok kan bang ya rokok. Terus tutur bang. Oke. Ya cai raya bahasanya bang dalam lih. Apa, Bang? Tiga dalam itu bang nak ya. Yén cai raya bahasanya maman ada. Yén bedak ya aman bang. Oke. Yén gelem obat ibané aman. Yén makene mati apa timbal? Apa timbal? Dana punia paling utama. Mau sedonen mati dana punia malu. Yén madan baca makene mati. Sekan gongé penonton asal lu hidup mangkin kata gedeng makejang makene mati. Angkal sekonen raga ajal menjemput, ayo kita melakukan punia sesuai dengan kemampuan. Oh, yén ada piodalan di pura, patut raga mapunia ke pura. Nah, yén melah modal dasa dadua lah. Sisane sekal malu gén mani ada apa-apa dadi do makejang puniange betapa kesugihan. Oh, gitu. Ah, mungkin dia raga ngidang yén bo ikhlas tu paling utama. Tu utama ngawinne ada baos bakta, bakti, budya. Nah, oh. Sangkal ya nak orang yén bisa beneng ngigel topeng, topeng ngaturang ayah. Ayah. Yén bisa wayang, wayang, wayang ngaturang ayah. Bisa raga ngrepot. Liwat duit tamu. Oke nih. Yén bisa nopeng, nopeng ngaturang ayah, dia pun nopeng sing banget. Kok nganyah itu? Ah, sing dadi pamrih. Ngaku. Wow. Kami sing kene sing gitu. Engken, Bu. Yén bondres cange nak bok. Halo, dok. Oh. Anak mau balik sing ada yang tak omongan. Jadi tanya ngerawat iki dulu. Nah, Bang Edo. Usul kira langsung. Ini jadi kene. Né mapan puri di Blahbatuh, suba masih né madan praga. Oh, duh, duh, duh. Ida. Puri kok praga. Bener. Nggih. Désa di madya, nggih. Sétra di duénan. Oh, gitu. Kalau banyak merintisan pusat, désa, dalem. Nah, mumpung ba berangkat, mapan. Berangkat. Nyak kayun dané melinggih. Oh. Ngentakang jagat. Suud dané. Pesengan Gusti. Wih, ling jani wénten kebos I Gusti Agung Anglurah Jelantik. Uling isi ya, Jelantik. Kok gelar? Yang kelawan pura dalem nyadya di Gonjang. Dong, sakna nika, apa nika, Oh. Nah, jadi sakit. Nah, yén ampun kadi asapunika, nggih, usul kirang langkung, inggih satwa, munyin titiang, atur titiang, raos titiang, bebojah wau, yén nénten manut kayun titiang. Nggih. Atur titiang, nggih.